Muchachos, ¿les puedo pedir un gran favor? ¿Será que me podrían ayudar en este video? Uno de los sueños que he tenido es llegar a 1 millón de vistas en un video. Y eso solo ustedes me pueden ayudar a llegar a cumplirlo. Porque en verdad, yo sin ustedes no soy nadie. Y lo acepto. Por eso, en agradecimiento a ustedes que me apoyan mucho, mis directos son solo para regalarles sus pases o emotes. Eso lo hago porque ustedes son fieles en todos mis videos. Y si te nació en ayudarme en este video, te lo agradecería mucho si me dejas tu like, tu comentario, guardar el video y compartirlo con tus amigos. Y compartirlo en tu canal.